wedi tyfu fyny ar y tir. Dwi'n ei ofno. Eich ddylswn i fod efo'r holl dwi'n wybod am y lle. Ddylai pobl fod ofn. Dwi wedi byw fama fatha oen erioed. Mae o fatha llaw enfawr ma'n dal ni. Ni yn y canol, a'r bysydd ddim yn mynyddoedd. Ia, a mae pob un yn siap chydig gwahanol, a mae'r fedd fatha afonydd, a mae'r fingerprints I gyd wahanol. Dyma'n ffrinan lle I. Mae yna bethau da yn digwydd fama, fath chwarae tu allan ar ffair fair. A mae yna bethau crap yn digwydd, fath pubs a protas. Dwi byth yn mynd I brodi. A fod y bywyd I berson twp a gorfod rhyw sws I hogyn. Mae mam yn lyfio bodau. Dwi'n casglu rhai ddiweithiau. Bod fi'n gwybod fedra I fynd i'r jail am bigo bodau Mrs Roberts. Mae gen I moderate amount o diganag, ond y rhai dwi licio orau di'r rhai taid. Rhai fi a mam dyn nhw, neb arall. Mae taid farw o blaen, ond dwi'n rili'n cofio. Ges I ngeni 11 mlynedd, 7 mis, 3 wythnos a 2 ddiwrnod yn ôl. Dwi wedi byw yn yr un tŷ ers hynny, yng Nghesael y Mynydd. Mont Beirdd sy'n deud pethau fel yna. Gwanwyn yma oedd y gwanwyn lle ddysgus I am lwynogod a sut I gwneud sŵn rhech efo yng Nghesael. Ac am farw. Be arall, Pwt? Be arall ddysgus di? Si gwbod? Mathemateg. Ew. Sbian eich di, breini, mathemateg. Pa fath o mathemateg ta? Sums, tabl 9. Dwi'n gwybod 1, 2... Sgwn I beth ydy? Athrawes? Milfeddig? Milionydd? Adrodd y gerdd I mi. Please. Be mae'r un ag yn y boina sy'n dod o fyma? A Jones Parry? A'r Williams Parry. Williams. Gan llath o gopa'r mynydd, pan oedd clych eglwysi'r llethran gwahodd tu'r llan, ac anrheiledig hael gorffennaf gwyth. Pan dwi'n isio mynd i'r ysgol, dwi'n dod I chwarael Dorothea. Sa mam yn mynd o'i chos a'i ffeindio allan. Mae yna dros 20 di marw yma yn yr 20 mlynedd ddwytha. Chi'n dod? Dim diolch. Dim isio. O beth atan? No we. Nith mam a dad yn bananas os nith ffeindio allan. Siwr? Siwr. Gwyliad y hun, Milangell. Fain y safem. Ta pwt.
trio cyfri fe'n tyliadau nes bod fi really isio nadlu. Really isio. A chybau sy'n. Bodd o ddyn. Bodd o ddyn. A chybau sy'n. Mae yna un yn fyw, ond lle mae'r llall. Lle di marw? Meddwl bod o fatha y brod tan hyn. Nes i deimlo deryn di reit lawr y môl am y tro cynta y diwrnod hwnnw. Mae'r tywydd yma fel sôn cae mewn. Nath yn rhywun i wedi bore yma. Mae hynny'n arwydd bod storm ar y ffordd. Dicio'r plu. A'r binoculars handi. Ti ar goll, mechani? Ti isio mi ddangos y ffordd edrych i chdi? Dwi'n iawn, diolch a ben fy hun. Beth ydi marw? Ew, dyna ni gwestiwn. Fi, mam, dad, Shani ac Elfyn Satan, da ni gyd yn mynd i farw. Paid â gwastraffu'r amser prin, da ni gyd yma i fyw. Fel sef o'n edrych y wahanol rwsyd. Wel, bron pob dim. Dwi'n deud wrth bawb arall i fynd i bigo bloda Mrs Roberts rwan i gadw'n hyn allan o drwbl. Fydd mam yn hapus. Dwi hyd yn oed yn gadael i bawb arall chwarae efo teganau tai. A dyna fo'r diwrnod lle ddysgus i am farw. Dwi dal ddim cweit yn siŵr beth ydio. Nes i ofyn i Shani a Elfyn Satan hefyd. Ond doedd nhw ddim callach chwaith.